Ngelixa ihlabathi lalilinde ngomonde ukubona okokuqala ubaw'uNelson Mandela ngethuba wayephuma eluvalelweni, lalikhona ke iqela labantu elalisebenza ubusuku nemini ukuqinisekisa ukuba ukuphuma kwakhe akunamagingxi-gingxi. Lekomiti yayijongene nokwamkela uMadiba yayiquka amatsha inhliziyo engcinezelo yaye umsebenzi wayo yayikuququzelela imisithi yokubhiyozela ukuphuma kaMadiba entolongweni. Kungolusuku kwisithoba seminyaka engama-30 apho izigidi zabantu kwihlabathi zaziqala nqa ukumbona ubaw'uNelson Mandela. Amalungu ekomiti eyayijongene nokwamkela uMadiba ayehambela phezulu eqinisekisa ukuba konke kume ngendlela. There were business people that were gathered at the airport. We decided to go to those business people, and when we got there, comrades just went to them and said, give your keys, give us your keys. Ukhuseleko lukaMadiba lwanikwa ingqwalasela ukuphuma kwakhe entolongweni nanjengoko kwakho izigrogriso ngobomi bakhe. Now the man is out, anything can happen to this man. Remember, we were bodyguards, but we were not armed. Ngelingeni uMadiba wade wagaleleka kwiholo yesixeko eKapa nalapho wayeza kuthetha okokuqala nenginginya yayimlindele ngabomvu. This was the man who was known by the people to have stayed in prison for such a long time. Abanye babahlali baseKapa basalukhumbula olusuku ngathi bekuyizolo. The day when Mandela was released from prison, I was feeling happy for him, and he was a very big relief for me. Kuminyaka engama-30 emva koko igama likabaw'uNelson Mandela lisengundaba-mlonyeni kwihlabathi jikelele njengomntu ozijule ijacu esilwela inkululeko, inkokeli yabantu, ithandazwe, umdibanisi wemihlambi eyalanayo nomafunga angajiki.